La ni banan dan nang yo. Arbi Reang ke timir kangsam pen lo. Amat alang nangketheve ke pada bayi phli along pen. Bayi phli along pen. Rong don ton barsi lang kanglum pen, jupi pi hormu ke rong aso tan ahok dun. Lake aningkanvang ta langroi kupo, don kep krip phok aningkanvang ta langlum dunlo. Jupi pi hormu non kan ahok kethek dun long pen. Non kan ahok kethek dun long ke la kimi akove aklim ta penan pon pijai pi dolo. Lapen la lang akung dai bok bok atum ke la sok pini la chupi pechom pecham ta chamdun-etlo. Jo, lapen kedo kethak kachotun achodang ta ovi thapiklo. Don ko-an si lang kanglum-iklo ha? Non nangkok ke atheklong ateng te don ke. Don ke bang langlum-iklo de. Ke labangso lang ke te arve alang pen te mate konone langroi lo. Kali arve alang pen ta lo lake inglong alang mati. Malomso thephak sanphak ajan mati. Mane aningkanvang ta laso dak ke la non an sose ho. Lang kethe the ha. Aningkanvang ta lo. Lapuson lang kethe pen kopine kerap kelong lo. Non nangkok ke longle lang, the alis bang ke pele pele bombo, anta nangkok ke ningkan isi bang longlo, sang nangronlo bon. Pen chuning abang longle bon, pining ta la si phas langpo lang kethe laso bang. Non nangrap nang, nangrap re nian alo. Ningkan isi along pen patai an bang lapuson kesung chetong nang. Aningkan pen ningkan ke patai kethom ba patai phli an do. Laso alangroi lang kethe ha. Aningkan pen ke la non son tovar an inglumle ta dan ta do ha. Ta aningkan pen ningkan ke la an sose kethe ta do. Patai thom patai phli an do. Ningkan isi angbong pen. Ante la don kep lang kanglum atum aphan ke konane kedo adim ason chithik dolo ma lo nangkok. Latum la lang kanglumle ahem kopine lasonsi dampo ta si chotun dam chodang dam titilo mane na, abar sai si avedetlo mati akaprek ke. Lason chot nalo. Tangte nangli men kethan tha? Ya, neli men ke Senot Rongphar. Tangte nanglitum hem lapuson lang nangkanglum le komantu pen nangkanglum-iklo? Patuve, baji kep pen. Baji kep pen. Tangte nanglitum labangso lang kethe ke arve alang pen ma mate konane langteng ketho ba langroi? Arve alang pen-iklo. Arve alang pen. Nangla nang nelitum theklong ateng bo ke nangli hem ke angton inglum-etlo. Tang nanglitum kodaksi kachotun kachodang lapen kedo kethak-iklo? Avedetlo, no, la nalo ke, no nangtum theklong thong bo sa. Te kechun dang, no si ani chu aphan kechun dang nama. Chotun longledetlo yo. Tuve pen non anta chotun longle. Tuve bang yon ten le. Ama, non bang ke chotun longle, chodang longledetlo sa. Lake ok si thanpo. Laso bang, nelitum aphan, anta dak don throkpho bang ya di, hem thengsong bang ke hem thengsong nangkimpi tha pusi, neli nangtum along angno athungno neli nangchunri dunliplo. Hemthengsong nangkimpi rep tha pusi nangli ahin pen abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe ding ma ningri lo he. La iklo sir. Aningkan vang lapuson lang kethe pen nanglitum lang inglumver ma? Inglumverlo. Aningkan vang ke? Aningkan vang ta lo. Aningkan si long patai an bak lapuson nanglitum kesung chetong ne? Aningkan pen ke patai pho ta do, patai throk ta do. Patai throk ta do. Okay. Kan lapuson kesung kachetong nang pen nanglitum aphan kopine sorkar pen pine sang han lason nangkethan lapuson do? Ave sir, ave lang. Ave lang. Aningkan vang ta ave? Ave. Terang, kopi arong amen dah? Terang arong Borthoiso. Borthoiso Terang arong. Nangli abang amek karlo kadi? Amek karlo. Ariso Basa lo. Ariso Basa lo.